Anak aku tak punya, ibu pun tak punya, siapa pun aku tak punya, hanya air mata yang selalu bercerita kepada aku. Gelas-gelas kaca. Ayah aku tak punya, ibu pun tak punya, siapa pun aku tak punya, hanya air mata yang selalu bercerita kepadaku. Ayah aku tak punya, ibu pun tak punya, siapa pun aku tak punya. Hanya air mata yang selalu bercerita kepada aku. 想來鄉親，切親切親來對𠊎走。想到往擺𠊎還曉个之時，分你還像一開始。想來佮人借鐳借來買，還無人家借分你。來鄉親啊，莫分死忘記，因為𠊎愛你千子。想來佮人借鐳借來買米，還無人家借分你。寄來驚自家，莫分死忘記，因為自家無錢子。Aduh，想到往擺𠊎還翹个姿勢，分人看像一對豬。佢來驚自家無本事挽救，因為自家無錢錢。想來去巴郎，做當兩个老母。想來想去，真係走無路。想來想去，親像來對𠊎走，想到往擺𠊎還翹个姿勢，分人看像一對豬。想來佮人借鐳，借來買，還無人敢借分。鄉親。放涼个糯米，還無人家來相信。人生係橋，就當作苦，毋係走無路。人生係橋，當毋係一條。做麼事？人生係條佢來驚自家無本事還佢，因為自家無錢子。佢來驚自家無本事還佢，因為路恁好了。呀。賰該滴哦，賰該晒，八台較好了。唉。Aduh，好到搞。𠊎無洗兩隻也都厲害啊！𠊎做做做做，做好𠊎先該洗啦。你該毋家己洗个，該先𠊎浸頭个，𠊎先你洗啊。Sip tha kawan. Sia caan hot eh. Sang ah, sian ti wa dia.像biasa kan, 像自家會無做事樣kan，番婆人kan會罵樣个啦。到時自家做事，佢乜會罵樣啦，先生知哦。乜佢意思用乜講兩班罵。像你無做事話，係講無事好做啊，jadi kan無事好做。比如說自家有事好做，你做好，你乜休息到啊。𠊎從事biasa啦，𠊎做事啦，𠊎在運邊个運水啊，𠊎做盡好到啦，做好係到啦，對邊个來水。Tetapi个人个東西話，恁難來terka，你相信啊，kawan？意思講，了解恁難terka。Jadi，差價kan，𠊎kan做，像幾多sakat mang hong，還睡目。Jadi𠊎做盡好到，𠊎都休息，𠊎都該滴該睡。Sementara sang下幾多儕星期自家做麼个樣形啦？基本面到自家話，家己打紅鼓咯樣形啦。想來想，親切親切親來對𠊎走，𠊎講毋記得了。你看，差點酒了，還無食酒啊？Aduh. Kau pakai apa perginya? Balap. Pakai sepeda kah? Hati-hati, jangan laju-laju. Sepedanya ada remnya kah? Ada. Habis sekolah tu, bah, habis pulang sekolah, bah, jangan main ke sana sini. Main ke mana, bah? Kami ikut orang kah? Kami ikut orang kah? Nang ke mana? Kau di bengkel itulah. Mana ada, mana? Bukan, maksud bapak tu, bah, kalau udah pulang dari sekolah tu, bah, jangan ikut-ikut orang ke sana sini. Nanti orang bercari-cari. Orang. Kami jadi si PR. Daripada ndak isi PR, besok dikumpulkannya. Dek, Pak Guru marah. Hukum. 還蠻殘酷的。Aduh. Oh, tu naik sak je. 你著啊，𠊎洗你來，𠊎叫洗就洗。啊，坐你啥个牛排呢？𠊎對面个隻个貨，佢就尋到鐳，講擺話，每個人攏尋到鐳。算差毋多啦，sederhana樣啦，namanya ukuran kampung啦。其實都叫都寫个。燒已經幾百條啊。好的。Dek, dek oi. Ni ndak sekolah kah? Sekolah lah. Oh, sekolah. Sekarang habis olahraga istirahat. Sini. Apanya? Tadi apa papi ndak dengar? Apa tadi? Tadi, soalnya habis olahraga istirahat, makanya Ipa mau. Jadwal pelajarannya apa? Jadwal pelajarannya itu PJOK. PJOK tu apa, bah? Itu bah pelajaran olahraga. Kau lihat anjing tu bodoh di jalan. Nanti ketabrak mati baru. Kalau olahraga ada dapat, ada dapat nilai kah? Lagi Umi. Lagi Umi, lagi Umi. Apa? Ni kopi apa? Hah? Mi kopi, mak. 啊，這搭地方係算到恁靚个地方哇。你看該門路，你看門路啊，哪下啊？想來鄉親，親親親親來對陣，𠊎當毋去一條路。Koneksi lambat. Iya. Iya. Habis ulangan libur setahun kan? Depan baru masuk kan? Yeay. Tanggal belasan kan libur? Bulan 12. Pandai Dedek ndak juara satu lagi tahun ini, Dek ah? Hei, mulut. Hah? Masih juara satu kan ndak? Kalau apa juara satu pakai kacamata. 又愛開水母。又無水母欸。 Kalau apa juara satu pakai kaki apa? 睡兩三個點鐘。Apanya? Kalau Eva juara satu pakai kaki apa? Kalau juara satu nanti Papi pergi bawa ke sana, Dek. Tenggorokan banyak amaknya, Kak. Dikasih anak tu, mana anak tu? Kalau Eva juara satu, Papi belikan mainan. Belikan apa aja? Sepeda. Sepeda mau kah, sepeda? Sepeda mau dong. Mau sepeda. Tapi kan sepeda harganya 600 atau ndak 1 juta. Mahal kah tu, Dek? Iyalah, ndak bisa cash lagi. Kan kami kan punya cash banyak. Tapi kan ndak bisa cash sepeda. Sepeda kan harus pakai uang. Untuk mami kalau ikut naik kelas, siapa dibelikan sepeda? Iyalah. Ada satu sih. Makanya harus dapat nilai 70, 80, 100, mau rajin-rajin belajar, kan, Dek, kan? Ya. Kalau dapat 50, 30, 40, mana bisa juara satu? Dengan apa aja banyak yang dapat nol. Banyak yang dapat nol. Ndak salam dengan Papi. Salam. Bilang sama Ii, Dek. Ya, Ii, kami pergi sekolah ya. Ii, kami pergi sekolah ya. Bilang sama Susu tu, yang Susu, kami pergi sekolah ya. Susu, kami pergi sekolah ya. Kami pergi nuntut ilmu, yang. Kami pergi nuntut ilmu buat belajar di sekolah. Agar kelak menjadi manusia-manusia yang baik, yang. Agar bisa dapat juara satu. Bisa juara satu. Dan bisa menjadi manusia yang baik untuk nusa dan bangsa. Ini. Itu ndak tahu siapa. Papi ndak tahu. Kalau juara satu, Papi belikan motor. 記錄大家檢第一啊，落一號又檢第一啊，个分數100、100、100。80、100、90、80、90、70。佢學堂个讀書，稀里糊塗摎个烏金燒樣啊！這個大人啊，吂本事讀Pancasila，有地球哦。喂，回來。Tu orang Dungkan tu. Siapa namanya? Orang Dungkan, bah? 這麼名个唐人啊，毋知佢安麼名喲。 Ini Papi kenapa ada kecoa? Dedek rajin belajar. Tu, Dek, orang bilang apa, Dek? Lihat. Coba. Coba baca itu bilang apa? Itu bilang apa? Kalau juara satu, berikan motor. Ndak bisa. Iya, bukan yang ini ya, yang bawah nih. Oh, yang itu. Iya, Dedek. Engin. Iya, Jin belajar. Kalau juara satu, berikan sepeda. Oh, gitu kan. Oke lah. Abang sakit, anak mampu pergi sekolah dia. Dia dah bilang dah muntah-muntah dia. Nesa. Kak Ki kiap sa lai. Ki kiap sa. Ha? Kiap liao. Oke, mau itu juga. Yuk hi izin mana? Oh. Tinggal bilang, "Pak, saya izin." Pak, Bu, Pak, Bu, Bu. Yes. Ada minum obat lagi tu, apalagi nanti makan nasi. Kalau sayurnya pakai telur, pandai muntah-muntah tu. Kalau abang muntah, dia pun ikut muntah. Ikut berpijit, dia akan muntah. Oh, mau fit wan chok na, ki mau hidup su na. Oh. Bu Kepset belum pergi. Soalnya kalau Bu kepala sekolah udah pergi, bah, langsung itu lonceng masuk. Oh, kalau kepala sekolahnya? Iya, ibu guru tuh kepala sekolahnya tuh ngajar kelas 6. Iya, siapa namanya? Ibu siapa dia? Itu ibu. Ibu apa? Bekal roti kah? Hah? Enggak, itu mau bawa bekal. Bawa bekal lah, Dek. Jangan dua. 往擺𠊎落這較近，到山口洋人上來這買菜哦。該山口洋人來這買菜哇。講到這，kampung人吧，吂曉做生理時間，前50過年前啊，啊，這下kampung人吧，吂曉開个喇叭來買菜。過了，佢吧，無想該去了，仰般啊？像佢這人這下係開店開大大哦，無價啦，好好無價做恁樣。 Papi semalam tak tidur. Papi semalam tak tidur. Ada, papi tidur di situ tuh. Di kaki lima papi tidurnya. Oh, papi tidur tegak begini. Tu Itu bah situ, tu bah bantal papi yang pakai kardus tu. Itu bah situ tu ah, yang dekat tangga tu. Itu tu ah, itu yang kardus tu, kardus tu. Ah. Itulah bantal papi. Itu tadi, itu bah waktu itu bah, Papa jadikan tempat duduk papi tidur situ. Kalau besar nanti mau jadi apa? Mau jadi orang kantor, soalnya gajinya per hari 100 juta. Ndak percaya, Papi. Besar lalu. Kalau gaji ke 1 minggu gajinya 100 juta. 1 minggu? Ya. Besar lalu. Iya dong. Berarti kalau nanti gajinya dah besar, papi dah tua, dedek yang kasih papi makan lagi lah kan? Mami ndak, mami juga lah. Oh, mami dan papi kah? Abang juga. Jadi kalau motor Epa rusak, Epa suruh abang Angga beli. Eh, maksudnya bikin. Beli. Pegang air minumnya, ayo. Waduh, lupa lah. Stop. Udah. Ya, lalu. Kalau aku pergi sekolah, dia ada muntah-muntah gitu. Dek, dadah, dadah, gitu. Dadah, dadah. Panas, semalam ada panas buat kepalanya. Epa rasa hangat tadi malam. 該係鋪頭買个風沙氈啊？該一粒粒个呢啊？該做忒hot過頭啊，毋係。該佢讀書轉啊，該腦屎做的，這腦屎上高中啊會變平了啊。你看佢種細細，佢讀書轉啊，佢个背後會跌正無fit。也正正7、8點也不太哦。上暗佢無正了，𠊎講恁暗哦。今日正。Tapi算佢本事哇，kawan。你看佢樣當啊當，當啊當，當啊當，當个無fit啊。分佢當出一趟無fit來哇。佢樣當啊當啊啦。佢買个鉗乜夾條个鉗。算本事哇哈。佢買个Impact，買个500零千个啊，佢鉗買幾條啊。因為哦，佢往擺了，往擺个間有當過穩忒。Jadi，佢乜都開salon，用那意思用屋下閒啊。𠊎都用腳車載佢來哇，用腳車載佢來，佢都正像學行樣啦。該算到正學行都會𢯭手做bengkel啊。Jadi，上下佢搞搞搞个車底弄來弄去，弄來弄去啦，天氣。大家看到清楚個，今日个機器後，𠊎跟忙紅了不是。往擺个哪裡个恁多車，行通个跟裝逼實啊。下佢靠个車底，又叫人出哇。叫人出了又去看下佢，看下佢，看到佢搞到hot哦，上佢車底水母。Jadi，該背後个啲，𠊎biasa又中算結个啲，跟又頭大衝，該通知書恁前大頭。𠊎在該安土南个要求。有四五歲了啦，有四五歲了，佢會拿obeng个哇。Biasa佢看𠊎打tumpul，佢叫𠊎儕接清楚清楚。講愛做gerobak哇。係哇。𠊎做gerobak，佢有gerobak。佢打tumpul都噴車都佢曉噴，該無fit都佢全部佢噴。算佢本事哦，佢無買有講𠊎討鐳哦。啥時做有鐳啦，分佢成兩三百千，一兩百千，成百千樣。佢biasa一禮拜佢整出个車，幾百千，幾百千。佢樣當啊當啊當出一趟車个哇。Jadi，該算到麼个哦？在永安堂revo咧，做該个bahan praktek啊。做該个bahan praktek來分佢整呢。所以該趟車啊，𠊎毋會驚佢屙忒樣呢。這𠊎都經有著一下，𠊎有教佢拆。拆𠊎用這个麼个，个粒渣个boss了，𠊎講，這車會無力，佢會傷oli个樣，berarti个粒渣个了，無力哦。个ring都毋強了，𠊎講。才樣分佢，講佢兩三輪啊，就手機架去拆啊，𠊎等佢拆。拆來拆去時，佢學裝个電索啊。Jadi，𠊎講該个電索吧，愛吹dari kiplok愛得，佢kiplok愛分下出，分下出，佢都經過，佢都無人鬥langsung啊，樣形啦。佢有pius，經過pius啊，樣形啦。該趟車，該趟車分佢obat到，你知，該bengkel人啊，佢愛三四條一張。佢online个買，有兜佢鋪頭个買。𠊎試到車，整出六七百千樣啦。Umur 16 tahun kan，佢讀SMA一啊，整出來六七百千。該當過kan有個出人个bengkel。生下生下，佢kan來visit bakso，該個出人bengkel啦。意思本來kampung人个啊。佢來看佢拆一電索牙抽个啊。該injector个堵落一啲个東西啊。Biasa該injector啊，佢kan好多人kan多數拿來換，樣呢，佢換忒夠隻都夠強。Jadi，比如拆到該隻螺絲啊啦，該隻螺絲你幾多鐳啊？𠊎小細想咧，電機恁樣裝啦，佢入落去injector肚个了。該隻東西愛幾百千啊！Jadi，佢有研究到這个車路了，berarti𠊎試這貨啊，佢tetap有bakat哦。無多久時，佢讀書，佢讀書時，佢講佢攀糖嘛。Jadi你愛噴漆，你還愛噴。Jadi佢dari該噴漆个問題。佢噴湯無fit樣2萬噸啊，頭下。該湯無fit樣還噴。該人噴湯無fit啊，一幾條。該樣2萬噸啊。Jadi𠊎都講佢聽，𠊎講你恁樣做事會有賺鐳無？𠊎講。該你做到撿到來喝个。倒轉佢都講𠊎聽話，講伯，你伯毋知，該意思講𠊎毋知啦。這下自家做啊，吂好講該鐳先。Jadi該無fit這下了。𠊎用，𠊎來做bahan praktek來看兩班來用啊，比落一分。用該bahan masa買呐，佢買，講佢買啦。Jadi自家乜毋會睬佢啦吼，佢知道，jadi該老師啦，佢無先講兩班來賺多多鐳先來樣个啦。佢个意思啦，kalau你通車个人還分佢分，个anak kecil dari kecil tumbuh dengan keras, susah, besar tak. 佢講，講係講這人个車，佢還分𠊎分，這啊做𠊎个bahan dasar untuk來學个。佢講𠊎無fit好學來分。Jadi佢都毋會salah，一隻禮拜咯，教堂無fit啊，愛分手好。分手好時，到下轉日知佢，佢講該兜啥聽了，該老師又恁聽嘛，2萬盾啊，變250千咯。一堂無fit啊，轉手變250千咯。該第二堂个啦，一堂个，頭堂个都2萬盾一分，該第二堂个啦，都變250千。該第三堂个，佢鋪頭買隻路，講用kompresor噴過樣，佢講，你無用筆落，該用个筆落吧，毋強，恁夾固三下樣。个該金土吧，毋會tahan樣。用這kompresor來風嘛，過強。一堂一日變幾多啊？變450千咯啊！其實係用料你啊。Jadi該堂driver啊，𠊎想該車頭分佢拆到有好多好多輪咯，七八輪有。頭下吧，𠊎juga無麼yakin啊，樣啦。𠊎就無麼yakin到佢樣形啦。Jadi該天數吧，該天數恁多佢意思講到呀，佢juga年紀好，還無練年紀好的。叫買隻个燈，online燈，該喊到買燈吼，biled燈啊，都買500零千都無salah。分烏白落去啊！佢請个烏白个燈个鐳會嚇死人啊！一隻啦，一隻个無fit个燈啊，佢跟烏白，烏白个你兜落去个lampu biled。該天數佢个你科學啊，科學啊，一隻燈啊，佢無算幾多恁貴，一隻燈正250千，正200千，佢用个買呢啲啊？佢買个電个機啊，个電个炮啊，該perak都分佢買到好好，該perak biasa kan tromol，tromol啊，kan煞盡深了，盡深好了，jadi佢才買个炮个，落个bubut樣啊，意思佢撒落去一條溝盡深好了，啊，佢那炮一平。該生豬盤，biasa該生豬个木kan，有个aluminium，佢那箱，佢那箱，箱落去又好好。該perak人家無fit背後个教堂，幾十堂啊。𠊎就佢一隻月整出來無fit哇，滿10堂个有。下車頭啊，下車頭啊，車頭被炒四比兩點三手。加上來个鬥手轉了。人嘛，memang愛多研究。用个無加教堂樣啦，加Avanza車，無辦法吹堂變个車，佢讀毋好啊。愛幾時曉啊？咬你曉拆無？咬你佮𠊎拆手佢，該telepon該燈都拆手佢。你記得該燈哇？這所謂个，這所謂个燈哇，莫搞來搞去，搞來搞去，你講。Karena這kaca个燈佢kan beda。該像你兜用爛muka，像這kan還無爛muka，搞呢？該Veloz車，變忒啦。啊，該時候𠊎有知佢有隻kemampuan哦呐，樣讀毋好啊。Jadi𠊎拆好，成下𠊎吹好、噴好，佢會走啊。這个地上啊，自家試著頂幫強到了。摎自家做門樣形啊，也叫會噴个接哦。你講多數，自家毋係講講人啦吼。你講多數無樣个時還吂得時講我記啊，𠊎有个毋係講不知个啦。佢本事本佢當出當無fit來啊，自家了自家牙手，𠊎牙手。你自家買啊？買个本日个HP kan壞啊。反正，jadi佢用个破了。𠊎若HP拿去整佢，無人佮你整佢，拿去整佢。講愛个。這HP話無買个RAM恁細个，也買話買个整佢整佢个。Jadi，佢開到東西吧，買東西吧，過貴个，過貴好个。這HP上下只有pengaruh了哇。叫佢買好好个。𠊎你買好好時，𠊎無加鐳哦，𠊎講。𠊎無加鐳好買分你，𠊎講。講毋愛講，𠊎袂接个。像生病，生病个兜人。Wang, ternyata akun buat modus係哇。你講𠊎 modus也好，𠊎乜恁靈你無？ Akun dapat berapa uang lu? Iya. 𠊎乜恁靈你無？ Jadi係講意思講落去kan這貨啦。佢尋佢Messenger分𠊎。尋佢Messenger分𠊎係意思講到，這講modus係生死樣个啦。Jadi𠊎笑把搞啊，毋會heran啊樣。𠊎話試著毋會heran啊樣，kawan。你試著你個腰呀，你試著你個腰。Kalau係講你笑个𠊎樣啦，kalau係講个𠊎个，你討一兩百千樣啦。𠊎笑又个毋會乞丐樣。該一兩百千吧，又个毋會滅口到你樣啦。又个毋會滅口到你樣啊。Lung, tes naik bentar. Ya, ya, 這。係啊，二擺𠊎又係講𠊎會曉翻轉風呀。佢會東風轉東風啊啦，會轉西風啊啦。西風啊啦，會轉南風來講啦，南風會轉北風來講啦。你愛來尋阿龍，尋來食生餐飯，又个毋會難啊，樣个啦。